Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕрыгон бинонтӕн радтой фатер балхӕнынӕн сертификаттӕ. Мадзалы архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбег ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Социалон фиддоны бӕрц у цӕрӕнбынаты аргъӕй 35% бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ нӕ республикӕйы хъавынц 224 бинонтӕ. Сертификаттӕ уал дзы радтой 81-ӕн. Уымӕй уӕлдай ма хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл куысты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты хъӕуы хӕдзар балхӕнын кӕй бафӕнда, уыцы бинонтӕн ацы аз радих кӕндзысты 55 милуан сомы бӕрц субсидитӕ. Хочу так сравнительно сказать, что за предыдущие 5 лет в республике выдавалось всего 171 сертификат. Мы за этот год выдаем 224 сертификата. Помимо этого, много семей, которые являются нуждающимися по всем остальным программам, в том числе и беженцы, которые по 20 лет стоят в очереди, в этом году получат около миллиарда на миллиард свои сертификаты.